Үтеке Абулын эфирге сақа сере информационы бери студияға Эдуард Руды. Эжігәңгі майбуды кеті әстәғ геолог тақтыра аймақтырының онына білер жонунан олық сұйдылар. Бұл республика дүнен сәтті 10 сәтті түгінші тонны үйт сұғыт опқылының үрін ас арағың ұлықта. Сақа атырбын мәжініті Анатолий Байышев өбігі он юларғар 5 көріңі турнир терер. Эжігәңгі майбуды кеті әстәғ 12 квартирала геолог тақтыра аймақтырының онына білер жонунан олық сұйдылар. 2 квадратный метр еңіне геотолыру оққа бұл жанына селестелер оперативный бөлік бағар тұрбы төретін кем бұруйдаған бағарыр. Бүгін ұқсалла бұғы майғы қамыңыята салғы олық сүйер сері бағарырға мұнне қытты. Специалистер бағарғы майбы дөкіменнері қаттан оңырға көмілі өктірі. Түйет кейіне әжіген кейін балығатығар келедділер, екке кейі сұрымасы олынды. Оказывается уже сейчас в данное время психологическая помощь. И, значит, будет открыт счет для аккумулирования средств пострадавшим от пожара. Будет организован благотворительный значит, марафон. Мы объявили день траура сегодняшнего с 15 числа по воскресенье. Билеулын қалбақын елеген производственная кооперативі 300-тен тақсы төбе ұнақ сүйі тұра қағайсты бүгінгі күнгі қығалғата ден, от қачыстоты мөлтіғуттың сүйі ұрыған нағына білетінер бігі білуте ұстыр бөлік біт салғыр. Қалбақын елеген қағайсты батасы лайы ұрқыттыры көрсер, ол құрдық құтан ергерін сұлдары қайын қасеме сылы бұхаманына бұлығынне ғырқын әте. Онтын әлбәқ кепсетті тұрорсу түмігер сыңы құтын тұтуыта түміктенен сәтінні ұйға үләға кейір біте. Жәе барты тәңе болу құрдыға дағаны аны от қағайсты бата мөлтіқ болан қағайсты ба сүйелері ұрғаннан әреллер. Дердонча сүйеті ортанынан ұйлақ дейін, оны сүйбеби сүйе ұрған дейін. Ветеринарына лешемі сүйеттерін ақтатырынны кейден тұрар. Төхеді аспысылғы құран бұл бұтын ең қайдар анаға сәтеніқтақ, ланқалақ хиддері, хиддерге осы ұрды оттан кәхінлері тіліне кені осырды дейіні бұд. Онаттан бәді ханға құданға кейді ері бәқа шеді тибәп болан біреметі кәрі бе ғылығы комик өрмейін құрдығы ұлан сүйетін ақпатаға ұлтым өртінді осырды. Саңа құтонға күн бүгін сүй сатут төбе туарам остақ қыстан тұрар, онтын әрге құтонға түхедекіні сұлылар құтталағын ихін сүй салты оған сұбай қыстығы манна орталотты. Тұрыптара орты, манна ата көрігі күрдік ағы тұрылдар, бақа тәрек күлін хоқ, бұй бүтәйінің деп кетті ағылылдары болыша, марсағаны. Қайыстыба әбей сүйіс төрдон тонна 30 аппастын саяп қалан тұрар, онуға тегі тахи үлетігер өп қарчы бағарылынағына әтенге көйіққа үктен еқпіт әтеден үлеттер әрел санаалы ақтар. Келін тінні тұқтанан сөбілі патрибілеске кооперативі төт тонна комбик орманы берін, 13 әбей ағылатан өстесі өді бәттақ келін хен тұрықтары тұқсан әрелдер. Оны тағынан тұқайыстығы департаменті 4 тонна комбик орманы поставщиктардан гарантированно срокка ылан берді. Бүлулуғын үрдінен 11 артығынша құрғыр моста қатты тұғынша 300 сылғы бара білдер. Біліңгі тұрғынан қыстық қамыта ордық сылғы ғағырхан құрдық. Манна біличейіне бір толы онлар мардыр сәтені ғанан толан тұрар болан қақы мөлттіқ. Александра Хабычарова, Анна Васильева, Иннокентий Колесов, Саха телевидениеде Бүлу. 90-й этанылы республика бүгінгі 3692 тонны үйт соғыт опқыланына. Бұл бұлырын бачалар күті тәңіне атақаты соғыт опқылаған бұлана сүйіс оту түйет бұрығаны қуарылдан ел. Дағатан атақа бұл республика дүйінен сәтті 10-сәтті түгінші тонны үйт соғыт опқыланын үйрін елгеттен арас көрін бұрдуксия ұңғылықтақ. Алты онча хорғор мостағы тұтар Владимиров қайыстыватын сарсырдаңы ғымын кыл мүтчі баттаға тиебіт. Өз қарада болар куабақ тен аттақ тенеғе самай үттәқтірем. Камера кыңастарыттан кемшеридер да қата үсаңар кейлі күрдігі ұғатты. Үнақтар бұд үттірі қойу арай бұйыл түрі қойды ата дәлілер ғыниксіттір. Пока нақ түрілік, бір нақ қатары түрілі болып, сенейдер. Қағайыстыва сайын кемге үрінгілгетін жүкізгедағы үйт саботығар ұйтар. Білген болдағына күнақсын 6-10 келені ферма мағығыңа тұттарар. Онды үйпітін болдағына лабораторияның жері сертификацияны ағаммыд. Тоқ барды күмоны барды нұғырамыд бұ атығыда харауды. Бей үйтін ағын дәлетер тұғыттан бұсылға республика бұлағына әбілден тұрар. Сәтті 10-сәтті түгінші 600 тоннаға тәңнәр. 10-тон 90-тан ұла түгінші 692 тонна соғыт опқаланмыд.
Хоюзюгей тохтобакка сүйрен амма кооператив соботугар үлэхамнас типтигинес. Абага соморсун бөтүн кайсыларыттан күнгө 2 тонна кийдер. Итерен жыла сыпарга болбата качествага. Чаганы туттар ачылыр үттерин жирдерин көрөбүн. Үт кислотуна хам бирге келибит. Онна ветеринарны справкаларын. Үкке технический регламент олохтон уғыттан иддебіл кытанақ. Олды болыр жоғыз ары сияқтарын астыр өлір тәлілері олорчу әргерен өрімен да абырабад. Арай Гранер қатшытынан саңардыққа сөп. Сүйіс өтуді ағыс миллион бейл ғылғы қолы бірі Гранерға кеттіргеме қатшылақ бұд. Тәкедан бұрын бұл қатшы бұрдың әргер Эп түбәспәттен, тәптін барып, төлін бұл сумма бұдың бейі олатындарары бұл тонны сөбелі әрігін әуді. Үп қартшы үгері болар продукция көріңе әлбектәяқ. Амба кооператив аспыт сылтан сыр оңырын әтерге дылы үмпігін-чымпігін бағылады. Құдым бұлырын әтті тонны кес үйін ғырып құт, бұйыл әметтің әтті тонны кес бұлан нақыдым. Әсәр бәң ғырып күттен бұлтын бұланнанын, оның ғаңа көріңдері ғырып тақыттен қайылды. Итинник сорук булан ие истек соботтарга кибит үрүңүлгө үксе ары болан таптайлар. Ахлыбыр сылдаа тутар үппүттен биене үт ас болар абиомут барыга балтырары бирген. 5 сылыгар 11 хеңетте дептеп битемир андык булананын. Нейленяга амтанах ас 10 тон согут окулачыларга дохвот. Бу бир үксүн сетимне аулеттен тутулуктаг. 10 тон бүкүндөргө 230 миллион сумалак үт субсидията улустарга үлдерилинне. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Михаил Юмшанов, Тамара Сметанина, Сахатливенете, Амма Джакускай. Сағалачы ферменден таты ұлуына ғырас қолаларын екарделергар күрес аң бастықытын ұтылынна ұлыс көлелі олар алтос қола бары ұнақ сылғы етейте. Оғыр отығын олар дұр бан бастық олықтары предметтері дерін әтін үретелдер. Сейлі беге таты тауыстыр білік бүт. Тыя сиригер киһи сири уота хайдак туһанын сөбүн диен. Бу проекттара олоққа кирен кинер барысылан төһө тухалны агалаларын продукцион оролорун туһунан конкурс болар. Биһиги сагалачы фермердер быгытынан үлөптүн камнаспытын оротаһын түргендик тоңорон качестволаакты харер ниманы олоққа келдере сыылла бизнес блан күмүскәтибиттен устаты скотун өрнәтчилере кепсидилер. Би пламыт быстрый заморозка диен. Морозильник уктаха тохтах болор. Кристаллизация очолата хорог витаминдерин өле алалар, онтон бехене хорог үксүн витаминдерин да алалар. Каз бирди сүйүү төбөтө сылгах саана огоротагын килетигер тие суот учот, ылыллар барыс көрсөр роскот, бу барытта бизнес план сүрүнүп де биле. Бир күнгө бир киле чахнайдерге үч соккой, онтон иши осколорго эник киле хоккой. Сихана утеринглер, уярхан диллер. Оны бейі ішші чүріпшіларға тәннен маңық бұдан чөпчеке оңырғат адақ бітті. Сыспасиелі атенеті сүрілетін сайынлары құрдық әлбәқ көріңіне оңырын тағарар қайыз қанат албы чешіма өрін әтчілері, чақшыта да бай генеттерігір ханырығыр иңәріміттері білілер. Өр сылғы техника бағына барықта бәйлерін үлілерігір. Проект бұд балтыра мүлін, онтан 5 сылынан болағына, әтенге болағына. Сәхен жөй болықтақ. Ата ғылғы қайыр қатшық тұттылықтақ бұд ғылғыны көрір ата оборудония. Оны тағынан әме әттін оттур әме ғаға тұқтырылықтақ бұд тәрелері аға. Бұ құрдықты қайысыватын сайынларығы тұрымыз сағалашы фермердер көміске әбіт өлелері бары да бейіреннелер. Онтон мұңғытур қайыл ағатын сөкпі түшімақ өріне әтчілері бір сатору көмінен ұлыс жейін көміске барықтыры. Вера Матвеева, Стас Никифоров, Сақа телевидениеті, Татта. Сарсын дойдур дүнен бүтүн Россиядагы устудион атериаттарын күнү билетинер маннадагатан республикага арас тарэхнери ыталылар. Бүгүн Хотугулуу Лиңи Федеральный университетке тутар атериаттар көлөнөлөрүн көрсүйүтө болду. Ытча тагам саастагы докторгор бүгүн Тугул Али Хамсыс жерин билгендерди. Үгүз проектке бирге өлөлү кысып, ты сиргер сомого дисаннер атериер этилер киддилер. Россиядагы устудион атериаттары түмсүй сага сиргер 9 тыгынча байыстак улахан общественный камсагын былырын сыл бастын общественный түмсүйтө номинацияға көйбіті. Күр жағыстыр сүйбе бетон бітті елім тұғыр деді, наставничество дейін әпті. Оларды ұхуя шығыр дейін біт. Олнық дейін біт бәбіт кенер кенер көрдеспекке бігі бәбіт бұлан кенерге тияқтақ бітті деді. Бүгінде олнық кенер көпсетті біт. Оны бігі жөн бұт бітірендер жөне өбілетілер. Онда Бәйірі дағыны әдір сақсыны сандығы жылдырғыр үрді ашы, оны бүйі бәйбіт әме бұдыргы жөнді көрші өлбіт әме сүрді астық бағай.
Республика архитектура ва дизайн декадата сагаланна сунтаргы 11-11 тыллар көрескө ухуян итилячилерин ва наскула оглорунун уктарынан выставка турда архитектурага олимпиада болла. Выставка пластилининан кумахынан сымыт кагынан арас керен уктары Джон Бигиревлин ылдылар сүрүн терендернен саха республикатын бочотта архитектора өрсылдыгы сунтаргы архитекторун үлөлөт Владимир Ильич Уаров үлөлөрүн выставкада тутту. Бияга бу олимпиада терелдерге ратын постоянно кытты гарады. Он олкуды бу быйыл бәтін үлелеріне мен бұстапқа тәрен тұрғыртады бұд. Тұн бейге бөрі көрді бұд, өті оғылыр үлелері үшей бай, ұлттан ұлтып сәне әр. Оны тұн үшей еден кытты ашылар әлбән-әлбән елдер. Оны тұн кір оғылыры мен кыттылары өрдер. Оны тұ бияға бұд олыс астын әрті, бейге оғылыр бұд таланлары тұн ұғара. Олуни уанаксыз күнүгер тирум спорт кинигер мастер дыгытыгар Россия Европа андыды чемпиона спорт бочотта мастера. Ама атырбыт маджыныты Анатолий Байышев эбиге оюлдаргар 5 көрүнгө турнир терьер. Окудук сырга согутугар амма тастыргар или күйүгер балаган нүнгө тагы бир гыйгетенне таз көтөгүтүгер күрөктө эктере. Түлгөгө чемпион кубага турнир призёры Николай Матаннанов, мастер дыгытыгар андыды чемпиона Павел Черноградский онтон датыттар кыттыктыры. Амма чейин Анатолий Байышев төрөппүт уула мастер дыгытыгар спорт мастеры Игорь Байышев уна арм лифтинге андыды үрүн көмүс призёры Игорь Кандыков көмүскө эктере. Уопсай бириз фондута 400 кубай. Атын туктар баалар категориялар булганы офсайдан туту мен кирим бар булганы билген барда силовой көрүндө болдулар. Ол курду саңа көрүндө болган эти балагын нүгө тагы бирагы ген 16 килолар кийинде 5 метр эттен. Ырактан 2 метр дүктө планканы нүгө бирагы тактар. Онда булган үстү 1 саңа көрүндө болар. Темири 10 сантиметр дах темири 1 сантиметр диаметр дах темири токурту болар. Эти барда 2 минута эгер оңорук тактар. Оноттон спортсмендер бут уапсая уантан така спортсмен билдерде. Яхандар буллаганда 90 кило калды ге. Тарспес биристер баалар. Тренажер онна у баалар ан көлү башы мехтемге. У баа бирист турурар. Хетте сирус сирус астыга амма бирен кытылгар. Онда скс скса шуба жажан. Бүгүнкү сонун мөтөтүнүк этеңге болуң, көрсөк кадири.